A bordo de vehículos y con un poderoso mensaje de unión, partió de San Diego la caravana Todos Somos Florida. ¡Todos somos Florida! Eduardo llegó con su jarana para decirle a los indocumentados de la Florida que no están solos. La importancia de esto es que todos se van a ir integrando en el camino. No soy yo, no es uno, somos todos. Los participantes de la caravana viajarán de costa a costa en rechazo a los devastadores efectos de la ley SB 1718, promulgada por el gobernador de Florida, Ron DeSantis, y que criminaliza a los inmigrantes sin estatus legal. Me mueve que los estados que se han portado racistas, pero que han estado aprovechándose del trabajo de las personas indocumentadas, ahora se pongan con decir, oye, tu trabajo sí trabaja, pero no tienes ningún derecho. La caravana recorrerá más de una docena de ciudades, comenzando desde California, pasando por Arizona, Texas, Luisiana y Nuevo México. Vamos a estar haciendo conferencias de prensa y vamos a tener con alcaldes y con congresistas y senadores en cada estado para cambiar el sistema de reforma migratoria para que apoyen a nuestras comunidades. El objetivo es denunciar y evitar la ley SB 1718, considerada la legislación migratoria más dura en los últimos años. Empieza a generar un sistema donde personas tendrán la obligación de reportar a personas quienes no cuenten con documentos migratorios para estar en el país. La caravana Todos Somos Florida llegará a Tallahassee el 30 de junio, un día antes de que entre en efecto la polémica ley que pone en riesgo a los más de 800 mil indocumentados que viven en ese estado. En San Diego, Claudia Rodríguez, Primer Impacto.